Bydd daliadau. Rhoi gwybod am newid yn eich ymgylchiadau. Mae gan y fideo hwn sain penodau ac isdeitle. Mae'n rhaid i chi ddweud wrthym yn syth am unrhyw newidiadau yn eich amgylchiadau. Mae hyn fel eich bod yn cael eich talu'r swm cywir o fuddal. Mae'r newidiadau mae'n rhaid i chi ddweud wrthym amdanynt yn cynnwys newidiadau sy'n gysylltiedig â gwaith, enghraifft dechrau neu orffen swydd, gweithio oriau gwahanol neu newidiadau uchenillion, newidiadau ariannol, megis pensiynau, cynilion, buddsoddiadau, eiddo, ffynonellau incwm a buddsoddiadau eraill. Newid mewn teulu, perthynas, enghraifft cael babi, pwy rydych chi'n byw gyda nhw, eich statws priodas neu bartneriaeth sifil, marwolaeth eich partner neu priod neu rhywun rydych chi'n byw gyda nhw. Newidiadau sy'n ymwneud â dechrau neu orffen cyfrifoldebau gofalu, newidiadau mewn tai fel lle rydych chi'n byw, newidiadau sy'n gysylltiedig ag iechyd, enghraifft sut mae eich cyflwr meddygol neu anabledd yn effeithio arnoch. Mynd i mewn neu adael yr ysbyty, cartref gofal neu lety cysgodol. Newid mewn enw neu rhywedd, cynlluniau teithio ryngwladol ymestynol, symud dramor neu newidiadau eich statws mewn fideo. Nid yw hon yn rhestr gyflawn o newidiadau gan fod gan wahanol fuddaliadau eu reolau eu hunan. Os na fyddwch yn dweud wrthym yn syth am newid yn eich ymgylchiadau, efallai y byddwn yn talu'r swm anghywir i chi. Os telu'r gormod i chi, efallai y bydd angen i chi dalu hyn yn ôl. Os nad ydych yn fwriadol yn dweud wrthym am newid, rydych yn cyflawni twyll buddal. Byddwn yn ymchwilio a gallech gael cosb ariannol, yn ogystal ag ostyngiad neu golli buddal, a chael eich cymryd i'r llys. Os ydych yn cael mwy nag un buddal, efallai y bydd angen i chi roi gwybod am eich newid mewn amgylchiadau i bob buddal ar wahân. Efallai y bydd angen i chi hefyd gysylltu â sefydliadau eraill, fel eich awdurdod lleol. I gael gwybod mwy am y newidiadau mae'n rhaid i chi ddweud wrthym amdanynt a'r manylion ar sut i wneud hynny, ewch i gov.uk/newid-amgylchiadau-bydd-daliadau. Canllaw yn unig yw'r fideo hwn.